Roton sungdo tini urgent khanai rika je nin nukungo nin cherai 5 jona tongphini 3 jona joton hospital klaijak khnai tai nung sakbai tangbo sori hamien khanaka abo ki kuboi da ingke sai khana Abo to kubonya mane ani sorry ke hamya himbano ang se hamya himbano le besarok setel hamya ka besarok na bon nai ma tong la besarok na se dokter obat lang dei ma bo hospital to khana bajar hospital lang kan Bajar hospital lah. bajar hospital lang Koita body khabe gan ngara. atau apa sarat to apa tu ya ka khnai bitra roh kan bitra roh am besintai kasini ko akra damala khara borom bitra roh Tegi jak kharang orga sari. apa nama ang busra ya kan busra khara busra ndak nok ni korban bising onek khamyang i thangol mai na ko bos tabuk sangkran bitra roh bisa bisa berobong subang subah ka semua nin nukunga ajeni ta khoro busukam ani neba kono ko ita bapangai ang sajenai ang ang sa bahai kai nono ko roh teba nin mo hai dudo sono khnawoi dewa am chani borok ba sikla rok non busuk na rang rohnain saka na marum rohnain saka jani no dukhono mane borok to sakta khaw je subai man sak sanin bagi tong ya gi borok suba saklai tong bata senya suba na ko bujang ta senya suba ka am nono rang wasen yago Afrika na marum Afrika mane to tahu ko borok dan senya suba ka asu no get tai borok mane suba na ko rok sadak tong ge agira mo subai tong la Ke tamu subana rong bisingo ba bade nengte unong gorong isi neng ko nung datang ko mo jai ko ane balok tong ko tong borok ni bising ki ta